klára ísokrampana.
Þetta sko, við kallum þetta náttúrulega rannsóknarsetur sko. Þetta er stundar rannsóknir á vínum sko. En það að koma hérna, sem sagt, einhverjir lögspekingar og skólinu í Reykjavík og víða að sko, sem alltaf erindi og málþing og lögfræðinemar úr HR líka og það sem sagt atvinnufrelsið og stjórnarskráin sko, sem til umræðu. Þetta náttúrulega okkar vegi sko og af því að við erum að segja sko að það hérna stjórnarskráin æðsta plaggið sko og hún segir sko að málfrelsið og þetta allt saman og atvinnufrelsið má ekki skerða nema almannahagsmunir við. Og þá til dæmis eins og ég og þú megum ekki framkvæma heimaskurðaraðgerðir. Það er búið að skerða atvinnufrelsi okkar að því, við megum ekki bjóða fatlaða heldur. En það kannski hægt að rökstyðja það. Af hverju? Við kunnum það ekki. Og og þetta oft með svona löggildingu. Þetta í svona prógram og það löggildingu sem eitthvað, ég meina, skrifur eða pípuröfum eða eitthvað. Það ekki þar með sagt að sko, þú megir ekki mála hús fyrir nágranna, þú sért ekki málararmeistari, þú veist, en það eru svona hvar en þegar kemur það sko, svo var einn dómur sem að féll sko í Hæstarétti, þá var nektardansmeðar. Það var sérst reyndi á atvinnufrelsi þar og þá sagði sérst sá sem var með máli fyrir nektar eða súlu dansstaðina hana að atvinnufrelsi nektardansmeða mætti ekki skerða og þetta kæmi einhver við, það var inn í lokuðum húsum og eitthvað svona. Og þá fór Hæstiréttur út á svolítið svona langt út á greinina og sagði að sko nektardans væri spurning siðgæði og siðgæði væri hana. Nú, þegar kemur áfenginu, þá við meina náttúrulega að sko, í opinbera var náttúrulega ekki rekja súludansstaðir sko, en í opinbera rekja íbúðir, auglýsir þær, markaðssetur, flétta í leifstöð búið að flétta saman snyrtivörum og sandgætt og leikföngum og eitthvað fjandaðum sko, allt það við áfengisauglýsingum sem eru nú samt annað sko. Nema í það þeim sko. Og þannig að það er ólíku saman jafna. Nú við notum alveg skilríkið sem að þið opinbera neitar að nota en skaffa samt gagnagrunnin í það. Og skrýpið allt saman. Nú við seljum út grunnin, en þeir gera. Þannig að við viljum segja að umsjóðarlaust ætti náttúrulega að loka þessum grunnin. Það ætti málsóknin að vera, en ekki gagnvart okkur sko. En þetta er svona endaskipti á veruleikanum, þetta er svona George Orwell skrifaði 1984 bókina sko að stríð fyrir. Það er stríð, það er fyrir. Fáfræðin mannkostur, ekki að vita of mikið. En ertu með einhverja vísnæður yfir? Já, svo sko svona þannig að fólk bókar bara að koma vínahópar og svona og oft kannski bara milli 5 og 7, kannski 10 manns eða 8 manns eða eitthvað svona ágætt upp og að láta flöskurnar ganga upp og smakka, getum við smakka mismunandi vín og borið saman og ekki svona nánari útlistingu á því af hverju sögvín eru svona og önnur sinn og af hverju sögvín er dýrari og önnur ódýrari og svona og getur þá kannski betur að aðeins tekið upp ístafarbröðum sko, framstu. Já, nákvæmlega. Og það var bara að senda meira á eitthvað? Já, og
Já, svo er bara grunnstað eitthvað að hóla fyrir þetta sko. Já, Svo erum við líka sko, hérna er svona vín sem við höfum stilt okkur að selja og erum komin með svona einhvern tíma ára bakinu, dagsins. já. Þetta er einhvern veginn bara að verði bara eins og maður út í sjoppi gana og keypti kók og þetta á staðnum sko. Já, það er rétt. Skila grefinu. Já, mér líst það. Það er gaman. Já, svo þeir koma bara á þetta hóla eftir þetta og þá komum við með kók. Já, það er rétt. Já, það er rétt. Já.
Halló? Halló. Blessaður! Hæ. Hvað segirðu? Ég bara hress, þú? Jú. Þú góður sko. Alltaf verið að setja upp nýja hérna græður. Já, já. Maður sem bara sólarhringsleikur. Það er bara svo mikið að gera hérna sko. Jæja, segir það. Hvað segir það? Ég hengi hérna hér. Er það kaffistofan ykkar? Elías, varstu nokkuð eftir að sé svona tengi, svona spennur þessu spennum? Já, það er í skúfunni. Er í skúfunni? Það er 6 víra tengi þar. Eða 5 víra eða 6 víra. 1 stykki. Heyrðu það, Elías? Hann þarf að vera í sambandi við þig. 2 tíma. Hvað er? Björn. Já, hún er í sambandi. Sættir hann aftur í samband? Þetta var reyfst nú. Já, það er ekki, nei, það er ekki.
það er hérna...
ekki með neitt sko starfsfólk. Nei. Það náði 16, hann hérna 14. Sko Elías, hefði ekki verið sniðugra fyrir okkur hvað er löng snúran í þessum hátum? Hún ekkert, ja, víst. Það er fara með annan hátana hérna upp? Nei, það drífur ekki svo langt, sko. Nei. Sko, ég held að ég myndi færa borðin aðeins til vinstri, það til hanga. Og þetta hérna, og ég myndi reyna að koma þessum hátana aðeins frá. Og setja hann kannski bara framan við þarna, bara þannig að það sé ekki fyrir, sko, fólki sem er að fara á klóstið. Já. Eða já, það var kannski að kíkja á klósett, það kom á klósett. Já. Sko, þetta er ótrúlegt maður. Ég er búinn að fara upp á alla hátalarana núna aftur. Þetta er sko, eða passa en sko, þetta er náttúrulega ekki nógu sniðugt, sko. Nei. Ég bara spáði, sko, hérna, það sko væri ekki hægt að vera þá með mikro, ertu búinn að prófa þetta? Já, prófa að tala í þetta. Þannig að það er ekkert að koma feedback ekki hérna. Nei. Þetta er svolítið aðstandið þetta alveg í hnakkan þegar maður tala, sko. Halló, 1, 2. Já, sko, en Ég er ekki að heyrst ekkert núna þegar ég er svona frá honum, sko. Jú. Þú heyrir það bara. Ég er ekki að heyra heyrist eitthvað núna í hátalarnum. Já. Svo ertu að hækka þetta aðeins, sko. Það hefur ekki verið aðeins frá, sko. Það hefur ekki verið ofan í mikrofónum, sko. Það væri kannski ekki bara sniður að færa eitthvað þetta þegar það þarna með þess. Færa borðið hans og þetta ekki það var ekki alveg onni. Þá er þessi hátalari bara bak við, sko. Já, það er ekki alveg eins og þessi, sko. Já, það er ekki. Nei. Já, ég veit ekki, ég spila betra að hafa þetta með þetta hérna hjá. En ég meina, víst, það má líka bara sleppa þessum hátalari. Þetta er eitthvað bá. Ég heldur þetta ekki sé eftir leið. Þetta er bara... Hefur þú prófað að hækka þessu? Ég var að hækka í þessu núna. Sko, þetta er bara spurning að heyrist aðeins. Þetta er bara magna aðeins upp, sko. Þannig að prófa að fara þarna alveg aftast bara núna. Þetta truflar mikið neitt, sko. Þetta sé hérna betur aftan, sko. Halló. Ég held sérlega, sko. En að vera með hátalarinn í miðjunni, það er ekki stuð, mitt og millið borða. Nei, sko, ég held að þetta sé bara, þú veist, bara eins að skúta sér gett, sko. Ég meina, finnur þú hérna á milli? Já. Nei, ég meina, þú veist. Þegar þú streymið, það er í fínu lægi, ætlar að hafa það þarna? Já, ég hef bara að stilla af skilur þegar hérna... Þetta er bara klukkutíminn og það er alveg marga klukkutíma sko batterí á bílni. Já. Það er... Já. Rúið það frá þegar...
En segðu mér eitt, ætlar þú að keppa í Íslands mótið? Já. Það er þetta mann og Lóri. Nei. Hann setti á mig skilabóð í morgun bara, Ólfur, ætlar ekki að keppa? Já, mann og þú saman í. Þú er Ólfur? Já. Nei, ok, ég hef ekki verið sem... Þetta verði við þrjú, erum við ekki að fara að reyna að fá hana Silvíu með okkur í þetta? Ég setti ekki alveg góð. Já, flott. Þá er náttúrulega Heiðrún. Já. Og svo er hún hérna Líska á Þorknýju og svo er hérna örgulega Brynhildur vinkonur hérna og... Já, frábært. Þannig að það gæti alveg verið smá grátt ef það er keppa. Það er alltaf gaman ef það er ekki einhvern keppni fyrir keppi. Ekki bara, hver er lélegast? Hver er ekki og hvað? Það er búið að vera svoleiðis. Það er búið að vera svoleiðis. Svolítið þannig. Það er áhverjum ekki núna. Ég er þetta veginn. Hvernig var útlýsið? Þú sagði þú? Hvernig var útlýsið? Hvernig var útlýsið? Ég fór sér. Fórstu ekki með henni? Jú, ég bara hefði ekki svona stæði sem ég var endur. Já, frá hérna eins. Áttu að vera skemmtileg. Aha. Já. Já, þetta liðið sem ég keppti á móti svo leikir. Já. Já, getur þið. Það er Nikolai. Já, Nikolai Sorte. Já. Já, alveg stæði. Úpsta feiminn. Já, það má Hann er búinn að vera í öðru sæti. Hann var tvisvar eða eitthvað. Hann var tvisvar í öðru sæti eða þrisvar eða eitthvað. Og núna vann hann aftur. Þannig að hann er að bara keppa. Já, það er líka svo. Já. Má bara keppi, ef við viljum að keppi. Þannig að það er svo leiðilegt, það er hann og Ég fætti ekki eina sekúndu í te. Ekki eina sekúndu. Já. Reyndi bara te sem eru með á mál. En nei, það voru fólki 20% af öllu var te. Úti? Já. Já, heitt. Náttúrulega, það var te. Mjög fyrir. Það er líka sko, samlega á vita, te og sígarettur. Já. Það var eitt próf, það sem var að vera að spyrja. Sígarettur og sígarettur. Og ég held að Þetta er uppvastaskap, það er bara... það er bara þér.
Þannig að... Við komast ekkert út. Komast ekkert inn. Við komum varla inn. Því að myndavélinni er hér. Við þurfum eiginlega að vera með grindina með okkur bara bak við hjá skrifstofunni. Já. Já. Þetta sko, ég bara... Það ótrúlegt að einhver skuli hafa tekið sem að koma þessu á markað, þessu drasli. Þetta bara alveg sama hvað ég geri, það bara virkar ekki. Eru þú að pæla í Sonos? Já, það alltaf að bila. Bila. Það spurning hvort að við... Ég fór að hugsa sko með klakavélina, hún framleiðir bara... Það sem það er komið að setja ekki klaka í fötuna strax sko. Komið þér okkur á Eskilstinn? Já.
Það var í 6 mánuði vörubretti af úlf. Þau eru hérna í kjallaranum og sorgum.
sögur. Það geta að hafa þetta bara svona skemmtileg mynd að hafa. Já, það er gott að hafa þetta, því þú var að lesa hvort maður Ég er með þetta í klæðusjónum mínu líka sko. Já. Ég er bara aðeins eins og til því sko. Já. Það er fremur sem hann hafði. Já. Ég bara með þess að sko... Hvað er vonum ekki á þú? Ég bara, ég ekki þetta getur verið út margt sko. Já, svo er hérna bara baka þessu upp að sko eitthvað og þetta eru klósett. Svo hérna tímur hennar ekki laðið.
bevi whisky e soda, poi ti siete disturbato, guappa al cloro e rolla, gioca a baseball, le sorte vecchia mella, chi te li dà la borsetta di mamma tua fa l'americano, americano, americano, ma si nati lì, siendo a me non c'è sta niente fa, ok napolitano, tu vuoi fare l'americano, tu vuoi fare l'americano. Come da porca picchita va bene, se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capo di I love you. Tu vuoi fare l'americana, americana, americana, senta me di tuo papà, tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky e soda, o ti siete disturbato, guappa al cloro. La borsetta di mamma tua fa l'americana, americana, americano, ma si nati in Italia, siendo a me non c'è sta niente fa, ok napolitano, tu vuoi fare l'americano, tu vuoi fare l'americano. Americano, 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 ma si nati in Italia, siendo a me non c'è sta niente fa, ok napolitano, tu vuoi fare l'americano, tu vuoi fare l'americano, che sono del rock and roll, che sono del rock and roll, che sono del rock and roll. Pas de chance, ou si peu, mais pour moi une explication vaudrait mieux. Sans aucun prétexte, un journée devant toi sur Rex, posé mes yeux, derrière un Kleenex, je sais comment te dire adieu. Low, man. Tu as mis à l'index nos nuits blanches, nos matins gris. Mais pour moi, l'explication vaudrait mieux. Sans aucun prétexte, je ne vais devant toi sur Rex, poser mes yeux. Derrière un Kleenex, je serai comment te dire adieu. Comment te dire adieu.
Ja,
Nej, jag är inte så
Možda je poskušaj. Ég veit ekki hvernig síðan. Hann ekkert á, hann ekki fyrir henni.
Þið fylgdu út þannig að þetta tillögum og tillagan ekki samtidig og það var svona leiðin og ég er búinn að stoppa það að það geti tveirskipað virkir. Ég átti langa flutning með fór yfir þetta núna. Hann er ókjörlega saman. Þetta væri bara að vera því yfir þörfum. Ég gæti bara ekki beðið að koma þessu á fráfæri. Hann er mjög fyrstvátt. Það er eitthvað rétt sem við sagðum. Það í þeorín á mig kröfur þess að það er ekki. Jú, það sem það er líka í þessu. Mér finnst sko að þú ekki að þið ætti að skrifa 40 en 45. Af hverju ég er skrifa 20 það er 12. Ég er alveg skil. Hvað er hámark í auki? Nei, það er lágmark. Mér er það 20 og hámark 20. Já, það er hámark á því. Það er ég veit að það er 25 hámark í því. Sko, einn nefndurinn skal jafnvægi 20, utan skala með þessu ekki lengur 25. Tveir, hvað er ekki lengur 25, ekki lengur 28. Hvernig skila? Ég ætla að vera klátt. Þú
segir bara þið ræðið, þið farið á fund, þú segir þetta. Já, það sem er hérna, þú veit ekkert að pæla því, já, þú veit guð, þá það er svo ég er ekkert afsakað, ég held að það er best. Ég er ekkert undir ekki að ræða þig. Ég er samt ekkert, ég er ekkert að undir, ég er ekkert að undirbyggja þess að ég var að mjög. Já, svo sem ég er svona, ég bara, ég kveikti ekki á þessu. Ég er ekki svona í þessu. Ég veit það sem ég kveikti. Ég fyrir bara að hlusta í 9 dagar og strektaði og frændi. En það sem vantar úti, það sem þú segir, sem að vinna eftir, þú aldrei og þessi þegar makkinn skrifur hvernig ég verða að það vantar þeim. Ég er alveg tvöldin að skrifa með leiknum þess að skrifa með sér og búin að vinna mjög gegn en ég held að fyrir síðan því að það var hljóðum með sko 26 og 7 röggli sem það er bara að setja fótt yfir sástu mig hérna, það var fyrst hlýðast. Þá voru þetta elgan. Þessi eitthvað Dag sagði mér hún setja Pippi stað og það var að segja Æstir þetta var ekki ánægða með.
Það er svona niður á legg, svona dæmi, sko, en ég hef ekki séð þetta í mitt neinsta hafði. Það er þetta á gaman, sko. Það er ekki notað, sko. Er eitthvað annar kennari en að skjálfast? Nei, ég er með svona skrifstofnum, en við notar hann ekki, sko. Hann er bara, sko, með allum öllum myndum, sko. Þetta er ekki að segja að byrja með það. Það er mjög sjálf mér verið svo, sko. Nú er allt orðið þetta afrænt, sko, það er ekki neitt. Já. Ég veit það. Já.
Það var eitthvað við og laður var ekkert bráðast að við Hinn var Já, eða svona, já. Já, verið velkomin og takk fyrir að gefa ykkur tíma til að koma á þetta málþing sem haldið í samvinnu Málfundafélags Lögréttu, SAMTE og Viðskiptablaðsins. Ég heiti Einar Freyr og formaður Málfundafélagsins og vil sérstaklega þakka kannski þeim framsögumönnum og fundarstjórunum sem hér eru mætt í settið og ætla að afhenda Gerði Guðmundsdóttur, stjórn fundarins. Gjörðu svo vel. Já, verið velkomin og ég þakka Einar fyrir það. Þetta málþing á vegum Málfundafélags Lögréttu, SAMTE og Viðskiptablaðsins sem kom inn á og netsölu áfengis í ljósi atvinnufrelsisákvæðis stjórnarskrárinnar og EES-samningsins. Það eru ýmis álitaefni sem hafa vaknað og þörf á að ræða í tengslum við atvinnufrelsi og takmarkanir á því í þágu lýðheilsu sem og reglur EES-samningsins frjáls flæði vöru yfir landamæri, eða vara yfir landamæri. Erindin verða 10 mínútur hvert og frummælendurnir eru Elías Blöndal Guðjónsson, lögfræðingur og annar eigandi SAMTE. Það er Birgir Már Björnsson, lögmaður og aðjúnkt við lagadeild Háskólans í Reykjavík og Hafsteinn Dan Kristjánsson, prófessor við lagadeild Háskólans í Reykjavík. Að loknum framsögum þá munum við bjóða upp á spurningar og tækifæri til spurninga og vonandi verða einhverjar líflegar umræður hér í sal. Þá ætla ég bara að bjóða Elías velkomin í pontu en hann mun tala verslunarfrelsi meðal annars eins og það hefur þróast hér á landi. Ágætu fundargestir, heyrist okkur í mér? Mætti vera herra. Mætti vera herra? Já. Nú, fyrir hönd SAMTE býð ég ykkur öll velkomin hingað í höfuðstöðvar okkar í Skeifunni.
Franska netverslunin Sante.is hóf starfsemi sína fyrir nærri 4 árum síðan og var þá fyrsta frjálsa vínbúðin hér á landi. Nú það því engar viðeigandi að við hittumst hérna í dag til þess að ræða atvinnufrelsi og stjórnarskrána. Það sem Saga Sante nýjasta dæmið í langri baráttu fyrir viðskiptafrelsi á Íslandi. Sú barátta rauður þráður í sögu okkar sem þjóðar, barátta fyrir frelsi frá óþörfum ríkisafskiptum. Atvinnufrelsið grundvallar réttur sem tryggður í 75. grein stjórnarskrárinnar. Þar kveðið á að öllum sé frjálst að stunda þá atvinnu sem þeir kjósa. En að þessu frelsi megi þó setja skorður með lögum ef almannahagsmunir krefjast þess. Aðrir framsögumenn munu sjálfsagt fara dýpra í þetta á eftir en ég ætla svo rétt að tæpa á þessu. Þegar að skoða hvaða takmarkanir á atvinnufrelsi eru réttlætanlega þá þarf að beita svona þrískiptu prófi. Fyrsta lagi þurfa takmarkanir að byggja á skýrri lagaheimild, í öðru lagi verða þær að þjóna almannahagsmunum og í þriðja lagi þá mega þessar takmarkanir ekki ganga lengra en nauðsynlegt Þetta hjálpar okkur að skilja hvenær takmarkanir á atvinnufrelsi eru réttlætanlegar. Auðvitað þar flugmaður réttindi til að fljúga farþegaþotu. Öryggi farþega líklega augljósir almannahagsmunum, ekki sett. Eðlilega þurfa læknar að hafa leyfi til þess að framkvæma skurðaðgerð og þannig mætti lengi telja. En vandamálið að stjórnmálamenn hafa tilhneigingu til þess að teygja þetta próf umfram það sem réttlætanlegt Stjórnvöld vilja gjarnan grípa inn í og stýra atvinnustarfsemi. Ekki bara það sem raunverulega hætta á ferð eins og með flugumferð og læknisþjónustu, heldur líka það sem engin slík rök eiga við. Í stað þess að standa vörð réttindi borgaranna sem frumskylda stjórnvalda nota bene, hafa þau ítrekað reynt að takmarka frelsi þeirra undir svona yfirskyni almannahagsmuna. Sagan sýnir okkur fjölmörg dæmi þar sem afskipti ríkisins voru langt út fyrir þessa þörf borgaranna fyrir vernd. Það sem stjórnmálamönnum hefur einfaldlega orðið á í messu. Í tengslum við þetta mætti kannski segja, og það nú kannski eina ástæðan fyrir því að við erum hérna í dag, að besta leiðin til þess að vernda frelsi að vakta stjórnmálamenn. Aðalhlutverk þeirra á auðvitað ekki að vera að skerða réttindi borgaranna heldur tryggja þau. Þeir gleyma þessu stundum. Af hverju er þetta mikilvægt? Jú, því að þegar litið yfir söguna þá sjáum við að óþarfa afskipti ríkisvaldsins hafa skaðað hagsmuni neytenda og viðskiptafrelsi og atvinnufrelsi. Það kannski fátt sem sýnir þetta betur en þegar að íslenska ríkið réði því einfaldlega hvaða fólk setti í kjötsúpuna sína. Eitt sinn var það þannig að það voru 2 aðilar sem höfðu einkaleyfi á sölu grænmetis á Íslandi. Það var sem sagt grænmetisverslun ríkisins og sölufélag garðyrkjumanna. Þetta nú ekki lengra síðan en að ég var 1 árs þegar þetta fyrirkomulag var við lýði. Og þegar innlenda grænmeti kláraðist þá fluttu þessi fyrirtæki einfaldlega inn grænmeti. Það máttu engin aðrir flytja inn grænmeti heldur en þessir 2 aðilar. Það voru allir mjög ánægðir með þetta, nema neytendur sem voru óánægðir með verðið, þjónustuna og gæðin. Svo keyrði þverbak 84, þá flutti grænmetisverslun ríkisins inn kartöflur frá Finnlandi sem voru svo illa farnar að þær voru ekki ætar. Þetta var hluti af snilldar viðskiptasamningi viðskiptaarms Framsóknarflokksins sem skipti á lambakjöti og ónýttu kartöflum. Í miðri óánægju öldu steig Hagkaup fram og ákvaða að ögra þessum afskiptum ríkisins. Hagkaup fór að selja kartöflur beint frá bónda. Bændur voru ekki heilsalar, þannig að Hagkaup taldi sig ekki þurfa leyfi frá framleiðsluráði landbúnaðarins. Hagkaup seldi kartöflurnar 14% ódýrara heldur en ríkið. Og þetta kannski minnir aðeins á stöðuna sem við erum í nú. Og hvað gerðist? Framleiðsluráð landbúnaðarins var vitaskuld afar ósatt og taldi Hagkaup að fara í kringum lögin. Þetta minnir okkur líka á stöðuna sem við erum í dag. En fáir stundu grænmetisverslunina og brátt var hún lögð niður og með þessu lauk ríkiseinokun á grænmetisölu og frjáls verslun sigraði.
undir forystu Pálma Jónssonar í Hagkaup. Nú, það eru fleiri dæmi. Eitt sinn hóf Pálmi að selja jógúrt frá Húsavík. Jógúrtin frá Húsavík var bæði ódýrari og alveg jafn góð og jógúrtin frá MS í Reykjavík. En ríkisvaldið var ekki sérstaklega hrifið af þessu. Það var auðvitað óhugsandi að 2 afurðastöðvar væru starfandi á sama markaði. Það myndi valda óþarfa samkeppni. Nú, framleiðsluráð landbúnaðarins stökk aftur til og bannaði Hagkaup að selja þessa óæskilegu landsbyggðar jógúrt í Reykjavík. En það kom almenningi auðvitað frekar í opnu skjöldu að einhver skyldi hafa hugmyndaflug til þess að banna jógúrt. Nú, Hagkaupsmenn voru ekki menn sem létu stöðva sig auðveldlega. Þeir ætluðu bara að fara að framleiða þá eigin jógúrt ef þeir fengi ekki að selja Húsavíkurjógúrt í Hagkaup í Reykjavík. Ríkið lét þá af þessu banni og lauk þá fyrsta og eina jógúrtstríðinu á Íslandi. Nú, svo er það kannski augljósasta dæmið sem við erum með hérna upp á skjánum. Ég hef enga gaman að segja fólki frá. Það er þannig að eitt sem máttu aðeins menntaði sjóntækjafræðingar selja gleraugu, þar með talið lesgleraugu. Og það máttu auðvitað ekki kaupa lesgleraugu í hvaða búð sem er, því að ríkið sá auðvitað ofsjónum yfir það hvernig átti að verja fólk fyrir því að sjá of vel. Það var augljóslega illa séð að einhver reyndi að selja almenningi gleraugu án leyfis, því hugsanlega myndi fólk þá sjá framtíðina, ekki satt. Vorið 1984 ákvað Hagkaup enn eina ferðina að augra þessu fyrirkomulagi með því að selja ódýr lesgleraugu í verslunum sín. Þetta gerði þótt ótrúlega niðurvirðast mörgum eldri borgurum sem áttu lítið milli handanna loksins kleift að fá sér gleraugu sem höfðu ekki týnt í árum saman og gátu ekki lesið blöðin. Sem sagt, hagur neytenda vænkaðist, en þá komu sérhagsmunaöflin og ekki leið á löngu þar til Sjóntæknifélag Íslands varð reitt yfir þessu því félagið hafði þá sýn að einokun væri betri fyrir óptíker. Og þess var krafist að lögreglan myndi stöðva þessa innrás á þeirra svið. Landlæknir kallaði hagkaupsmenn á fund og krafist þessari gleraugnasölu yrði hætt. Augnlæknar þyrftu auðvitað að hafa eftirlit með því að landsmenn sæju hlutina í réttu ljósi. Nú, Læknafélag Íslands bætti betur og fullyrti að ódýr lesgleraugu væru alls ekki sparnaður. Ég minni enn á þetta passa svolítið vel við þessum við erum að glíma við hérna í dag og tala í dag, það er áfengissalan. Nú, það myndi hljótast gríðarlegur kostnaður af því að frjálsir gleraugnasölu. Vegna þess að tíðni sjónskerðingar og blindu myndi aukast verulega. Og þetta er ekki grín, þetta stendur svona í áliti landlæknis. Gleraugnasöluarnir gripu til sína ráða og Alþingi samþykkti lög sem bannaði öðrum að selja lesgleraugu heldur en optikurum, en Pálmi hélt bara áfram að selja lesgleraugu og ég held að lögreglan hafi bara haft annað og betra við tíman að gera heldur en að stöðva þetta. Nú er þetta að fá lesgleraugu á öllum bensínstöðvum. Nú, svo ætla ég að nefna eitt dæmi í viðbót má segja kannski hættulegar stjórnmálaskoðanir. Einu sinni mátti ekki neitt nema Ríkisútvarpið reka útvarpsstöð og ég hef dálítið gaman að því að tala svona illa Framsóknarflokkinn og þá halda því áfram. Framsóknarflokkurinn var þetta á móti útvarpsrekstri einkaaðila. Hver þurfti fleiri raddir þegar ein opinber rödd næði? Þingmaður Framsóknar, Ólafur Þór Þórðarson, lagði það til að frekar en að leyfa öðrum en stjórnmálamönnum að reka útvarpsstöð ætti að skoða hvernig hægt var að koma tjáningarfrelsinu fyrir innan Ríkisútvarpsins. Með því að stýra frelsinu þar væri tryggt að allir landsmenn ættu möguleika á að njóta þeirrar aukningar sem yrði í tjáningarfrelsi. Svona hugsunarháttur er eins og ég segi dæmi hættulega stjórnmálamenn, þá sem vilja stjórna lífi fólks í minnstu smáatriðum. Nú, í dag stöndum við frammi fyrir einu af síðustu vígum ríkisafskipta í verslun, áfengissölunni. Þetta er eitt af fáum sviðum þar sem ríkiseinokun viðgengst enn. Netsala og áfengi er orðin að prófsteini á hvernig við túlkum atvinnufrelsi gagnvart nýrri tækni og nútíma viðskipta.
það vitaskuld ekki nauðsynlegt að finna ríkinu að stunda verslun með löglega neysluvöru til þess að hægt sé að ná markmiðum hins opinbera lýðheilsu. Þetta minnir okkur þá á þrískipta prófi sem við fjallaðum á. Það blasir til dæmis við að hið opinbera lélegra heldur en einkaaðilar á mörgum sviðum. ÁTVR til dæmis með 100% markaðshlutdeild í áfengissölu til unglinga, eins og þessar tölur frá reyndar ÁTVR sjálfum sínum. Á árinu 2024 fékk 1 af hverjum 10 unglingum afgreiðslu í ÁTVR. Umræðan í dag minnir margt á dæmið lesblindarlögin. Stjórnmálamenn treysta ekki kjósendum sínum. Þeir vilja vera eins og foreldrar sem ákveða hvað við setjum í okkur, hvað við hlustum og hvað við lesum. Þeir telja að þeir viti betur hvað hentar okkur en við sjálf. En við hvern einokunarvegg sem ríkisvaldið hefur reist hefur frelsið alltaf smeygt sér í gegn. Stundum rætt, stundum hægt en alltaf helst þetta að lokum. Einokun á grænmeti, jógúrt, glerugum og útvarpsbylgjum, allt hefur þetta fallið fyrir krafti almannahagsmuna og frjálsra viðskipta. Þegar frelsi og einokun takast á þá sigrar frelsið alltaf að lokum. Einokun ríkisins á áfengissölu mun ekki standast tímastöð og líklega eiginlega búið að gefa rauðaspjald. Frelsi neytenda og ófrumkvöla mun sigra eins og það hefur alltaf gert. Það ekki spurning hvort heldur hver. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Elías. Birgir Már tekur næstu máls og mun tala hlutverk lögmanna vernd atvinnufrelsis og hvernig atvinnufrelsis ákvæðið í stjórnarskránni hefur þróast í dómaframkvæmd. Gjörðu svo vel. Já, góðan daginn, kæru frelsis áhugamenn. Ég þakka Elíasi fyrir greinargott erindi og lögréttu og Sandi fyrir að standa fyrir þessari málstöfu sem hér í því sem ég kýs að kalla hjarta frelsisins, sem eru þessar glæsilegar höfuðstöðvar Sandi. Í þessari framsögu minni þá ætla ég að fjalla svona stuttlega atvinnufrelsi samkvæmt stjórnarskrá og það sem þetta málstofa á vegum lögréttu og fyrir laganema og almenning, þá ætla ég að fjalla svona aðeins hlutverk lögmanna í vernd stjórnarskrárbundinna réttinda og svona aðeins þetta fræga dómsmál frá árinu 2021 sem ÁTVR hafði gegn Sandi og Sandi Wines. Íslenska stjórnarskráin, hún tryggir atvinnufrelsi með svona nokkuð skýrum hætti en í 75. grein segir að öllum sé frjálst að stunda þá atvinnu sem þeir kjósa en þó megi með lögum setja almennar skorður við atvinnufrelsi enda krefjist almannahagsmunir þess. Og þessi grein tryggir að einstaklingar og lögaðilar hafi rétt á að velja sér atvinnu að vild og stunda hana án ónauðsynlegra takmarkana á hálfu ríkisins. En þrátt fyrir að atvinnufrelsi sé stjórnarskrá varið að þá geta stjórnvöld sett í skorður með lögum ef að almannahagsmunir krefjist þess og dæmi slíkar takmarkanir eru til dæmis í löggjöf ýmsar leyfisskyldar atvinnugreinar eins og heilbrigðisstörf og lögmenn, fjármálastarfsemi og fleira. Svona takmarkanir eru einnig að finna í opinberri einokun ríkisins á vissum sviðum og til dæmis þá ÁTVR í sölu áfengis. Og eins og Elías fór hér yfir í sínu erindi að það voru einokunarsviðin mun fleiri hér í fyrirtíð og það má nefna fleiri svið en Elías nefndi. Þetta var til dæmis einokun með sölu á raftækjum, sölu á mjólk, sölu á bifreiðum og fleira. En með auknu frelsi til viðskipta og atvinnu þá hefur þessari einokun smám saman verið afleitt. Og í dag það í reynd einna helst smásala áfengis og heildsala á tóbaki sem eftir stendur
af þessari einokunarstarfsemi í lögum. Slíkar takmarkanir á atvinnufrelsi verða þó að standast meðalhófsreglu og með ekki ganga lengra en nauðsynlegt til þess að ná settum markmiðum. Og það er mikilvægt svona í tengslum við lögfræðina að hafa í huga að meðalhófi í þessum efnum að það ber ekki aðeins að túlka út frá þeirri stöðu þegar að takmörkunum var fyrst leidd í lög. Heldur mat á meðalhófi og almannahagsmunum stöðugt og það ber að túlka réttindamat sem af því leiðir með hliðsjón af samfélagsmynd og lagaumhverfi og alþjóðlegum skuldbindingum hverju sinni. Aðeins svona fyrir laganemanna varðandi hlutverk lögmanna í tengslum við vernd á stjórnarskrárbundnum réttindum að lögmenn þeir gegna lykilhlutverki í vernd stjórnarskrárbundinna réttinda. Það eru lögmenn sem eru talsmenn skjólstæðinga sinna gagnvart stjórnvöldum og dómstólum og þeim ber að tryggja að opinberar aðgerðir fari ekki í bága við stjórnarskrárvarin réttindi borgaranna. Og það hefur oft verið sagt að það séu dómarar sem séu réttarskapandi í þessum efnum. Ég er því ekki alveg sammála og ég tel það í reynd vera lögmenn sem séu þeir sem eru réttarskapandi, en það er það okkar hlutverk að greina og framfylgja réttarskapandi breytingu fyrir dómi. Og án okkar lögmanna yrði engin úrlausn til sköpunar fyrir dómar. Og þetta verður hlutverk ykkar verðandi lögfræðinga og lögmanna sem eru hér í salnum þegar þið takið við sviðinu og þið þurfið að þekkja grundvallarréttindi þau sem að stjórnarskráin tryggir og þið þurfið að standa vörð þau og þróa þau áfram fyrir komandi kynslóðir. Og það mun svo ekki spilla fyrir ykkur að hafa baráttuglaða talsmenn stjórnarskrárbundinna réttinda eins og Arnar og Elías sem ykkar skjólstæðinga þegar þið þurfið að hefja slíka vegferð. Því að þróun á svona stjórnarskrárbundnum réttindum, hún krefst allt í senn hugsjónar, áræðni og lagalegra þekkingar þegar þróun svona réttinda fer fram fyrir dómi. Þetta er allt gríðarlega mikilvægt. En ef við víkjum aðeins að þessu Sante-máli svokallaða, þá höfðaði ÁTVR árið 2021 mál vegna reksturs Sante Wines á erlendri netverslu sinni með áfengi sem afhent var af íslenskum lagar og var ég lögmaður félaganna í þessu máli. Þetta mál vakti mikla athygli en í því krafðist ÁTVR þess að Sante Wines, Sante EHF og Arnari Sigurðssyni persónulega yrði gert tafarlaust að láta af þátttöku í smásölu áfengis í netverslun. Þetta var sem sagt kröfugerð. Og jafnframt krafðist ÁTVR þess að viðurkennd yrði bótaskylda allra þessara aðila á tjóni sem að ÁTVR hefði orðið fyrir við þetta. ÁTVR sannarlega skaut úr öllum byssum sem að þeir gátu fundið til á þessum tíma. Þannig að til viðbótar við að stefna þessum umbjóðendum mínum í einkamáli þá tilkynnti ÁTVR samhliða þessa aðila til fjölda embætta og krafðist þar sviptingar á starfsleyfum og starfsheimildum ásamt því að leggja fram kæru hjá lögreglu. Og þetta er nú allt saman nokkuð kunnulegt stef með vísandi þeirra frétta sem að Elías var að fara hér yfir áðan og einnig er fjallað nokkuð vel í grein Arnar í Viðskiptablaðinu síðastliðinn miðvikudag. En mál ÁTVR gegn þessum aðilum varðaði mikilvægar lagalegar spurningar atvinnufrelsi, opinbera einokun, stjórnsýsluvaldi ríkisins sem voru allt atriði sem Sante-menn voru reiðubúnir að takast á fyrir dómi og hafa þar sigur. En í þessu dómsmáli þá hélt ÁTVR því fram að félögin væru að stunda innlenda smásölu áfengis með ólögmætum hætti þar sem að íslensk löggjöf kvæði á að ÁTVR hefði einkarétt á smásölu áfengis. En Sante-menn héldu því hins vegar fram að hinn erlenda netverslun starfaði fyllilega í samræmi við gildandi íslenska löggjöf. Hún væri reyndar sérstaklega sett upp með þeim hætti að fylgt væri lögum að öllu leyti. Og ljóst væri þá að hvers konar bann gegn þeirri starfsemi þeirra
bryti einnig gegn atvinnufrelsisákvæðum stjórnarskrárinnar og reglum Evrópuréttar frjáls viðskipti og bann við markaðshindrunum. Á lögmæti þessa fyrirkomulag sem erlenda netverslun með áfengi samkvæmt íslenskum lögum voru við reiðubúnir að sýna fram á fyrir dómi við efnismeðferð í málinu sem og lögmæti þess samkvæmt Evrópulöggjöf með viðeigandi ráðgefandi áliti frá EFTA-dómstólnum. Og ljóst að hin erlenda netverslun var og staðsett utan íslenskra lögsögu og sætir salan ekki íslenskum lögum, ekki frekar en önnur netverslun með áfengi í öðru landi. Og það ekkert í íslenskri áfengislöggjöf sem að girðir fyrir það að íslenskur aðili selji áfengi úr landi til erlendra aðila, né ekkert í íslenskri áfengislöggjöf sem girðir fyrir það að girðir fyrir það að erlendur aðili sem eigi slíkt áfengi hér á landi afhendi það þeim sem hjá honum verslar í erlendri netverslun. Og slíka afhendingu sáu til að mynda þegar starfsemi Sandi hófst fjölda aðila, til að mynda starfsmenn Póstsins, starfsmenn DHL og fleiri sem það gerðu þá og gera enn í dag. Og í dag meira að segja vélmenni farin að afhenda áfengi eins og gert hér í höfuðstöðvum Sandi. Og það nú áhugavert að sjá lagða fram kæru og hendur því ágæta apparati fyrir óeðlilega og ólögmæta afhendingu. En þetta einfaldlega veruleikinn í íslenskri löggjöf og hann tilkominn vegna margs konar breytinga sem gerðar hafa verið inn í tæplega 100 ára gömlu áfengislöggjöf hér á landi, þar sem smá saman hefur alltaf verið dregið úr þessum einkarétti átvr. Og gildandi löggjöf þannig að mínum mati komin svo langt frá upphaflegum tilgangi sínum að hún uppfyllir líklegast ekki lengur takmörkunarákvæði stjórnarskrárinnar almannahagsmuni. Og það sér það auðvitað hver lögfróður maður að það löngu tímabært að endurskoða þessa löggjöf í heild sinni. Og við þessa endurskoðun ætti löggjafinn að nota tækifærið og setja nútímalega og heildstæða löggjöf sem að jafna rétt íslenskra og erlendra aðila að þessu leyti. Og ég sagði þetta í viðtölum eftir úrskurð héraðsdóms árið 2022 að þetta væri það eina og eðlilega næsta skref í kjölfar þess dóms. En þetta skref hefur þó enn ekki verið stigið. Og það var síðan svolítið merkilegt að fylgjast með umræðunni í samfélaginu eftir þennan úrskurð. En þessi umræða einkarétt átvr virtist þar hjá mörgum í reynd ekkert grundvallast á raunverulegri umræðum lýðheilsu eða almannahagsmuni. Enda vildi sá hópur sjaldnast eiga eitthvað samtal það hvernig átvr væri í reynd að standa sig í því að tryggja þennan almannahag sem að lýðheilsan Og þetta fékk Arnar Sigurðsson aldeilis að upplifa sem að var óþreytandi á þessum tíma að tala þessu máli málefnalega í fjölmiðlum og umræðu þáttum. Og mér fannst þetta alltaf svolítið áhugavert að það koma aldrei fram nein rök það hvernig átvr væri í reynd að tryggja þennan almannahagi sem í starfsemi, sem jú auðvitað lykilatriði fyrir takmörkun þeirra á atvinnufrelsi annarra. Og það einmitt við svona aðstæður sem að stjórnarskráin kemur til sögunnar. Og það verður að horfa til þeirra krafna sem takmörkun á stjórnarskrárbundnum réttindum verður alltaf að uppfylla. Og stjórnarskrárbundi atvinnufrelsi á að taka fyrir það að atvinnuréttindi fólks séu takmörkuð nema raunverulegur almannahagur krefist þess og meðalhófs sé gætt við þá takmörkuð. Og ef almannahagsmunir eru ekki lengur fyrir hendi, þá takmörkunin ekki lengur lögmæt. Eins og laganemar sem hér í salnum þekkja, þá skiptir það máli í hvers konar málarekstri að réttarfarslega sé rétt staðið að málsókn og að sá sem að mál rekur fari með forræði þeirra hagsmuna að lögum sem hann að krefjast fyrir dóm. Og það vakti nokkra furðu mína sem lögmaður að átvr sem ríkisstofnun sem að starfar undir fjármálaráðherra og notabene ekki heilbrigðisráðherra sem var hugsanlega eðlilegra í ljósi þess að lýðheilsu hlutverk sem stofnunin á að gegna. En það var átvr sem að sjálft hafði þetta einkamál gegn Sandi og tengdum aðilum. En það lá hins vegar alveg ljóst fyrir að átvr var ekki, samkvæmt lögum verslun með áfengi og tóbak,
falið neitt eftirlitshlutverk með framkvæmd laganna. Þannig að það var alveg ljóst að ÁTVR hafði enga lögvarða hagsmuni sem framfylgja mætti fyrir dómstólum í tengslum við ágreining sem þennan. Og þetta var auðvitað rökstutt í ítarlegri niðurstöðu héraðsdómsstigs í þessu máli, þar sem fallist var sjálfstætt á allar 7 frávísunar málsástæður í málinu. Og það kom því aldrei til þessa efnisflutning sem við svo sannarlega biðum eftir að fá að takast á við. En frá þessum tíma þá hefur erlend netverslun með áfengi dafnað löglega hér á landi og hana stunda nú fjölmargir erlendir aðilar án þess að lögum sölu á áfengi hafi verið breytt með viðeigandi hætti til þess að jafna stöðu innlendra og erlendra söluaðila þessu leyti. Og það auðvitað hinn mjög svo ósanngjarna staða innlendum söluaðilum sem að löggjafanum bæði rétt og skylt að mínu mati að bregðast við og jafna út sem allra fyrst. En ég ætla nú ekki að hafa þetta mikið lengra þessu sinni og hleypa prófessor Hafsteini Dana sem ætlar að fjalla þessi álitaefni svona frá sviði Evrópulöggjafarinnar. Og svona áður en hann stígur í pontu þá er gaman að segja frá því að við Hafsteinn eigum okkur forsögu. En við erum fyrrverandi tvíliðaleiksmakkarar í flokki 11 til 12 ára pilta í tennis árið 94 til 95. Það hefur nú verið sagt við okkur báða að frægðarsól okkar muni aldrei skína jafn hátt og hún gerði þá. En við skulum sjá til hvað Hafsteinn enn getur. Ég þakka fyrir mig. Í bili. Takk fyrir þetta Birgir Már. Þú kynntir Hafstein Dan svo vel að það er svo ekki mikið annað að segja en að hann mun hér fjalla bara almennt þau álitaefni sem varna í tengslum við EES. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Ég var að beða að fjalla þetta með almennum hætti út frá EES-réttinum og mér kannski tækifæri að gera einu viðtal og RÚV en þeir spurðu oss að við erum svo 2 mínútur til að útskýra ákveðið svona flókið og þeir gaf mér nokkra mínútur til viðbútar hérna en ég veit ekki hvort þetta er eitthvað mikið skýrara en ég skal reyna að varpa aðeins nánar að ljósa á í hverju flækja felst eða hvað þarf að skoða. Og það eru fyrst og fremst 4 álitaefni sem þarf að leiða sig í gegnum. Fyrsta er bara hvaða reglur í EES-samningnum gilda og hvaða vörur. Annað er hafa þessar reglur verið brotnar eða erum að ræða hindrun eða takmörkun á frjálsinu. Þriðja álitaefni er, ef svo eru það réttlætanlegar og að lokum, ef EES-réttur tryggir þessi réttindi, rekast þau á við einhver íslensku lagaákvæði og ef það er ekki hægt að samrýma íslensku lagaákvæði með túlkun, hver hefur þá forgang? Og eins og þekkið að þá tengist það líka þessu álitaefni bókun 35 og því frumvarpið sem er núna fyrir þinginu. Ef við byrjum á fyrsta álitaefninu sem hvaða reglur eiga við og hvaða vörur. Þarna kemur svona fyrsti flækjufóturinn vegna þess að það eru 2 ólík ákvæði sem þarf að taka til skoðunar. Í fyrsta lagi er það ákvæði 11. grein EES-samningsins magntakmarkanir og ráðstafanir sem hafa samsvarandi áhrif magntakmarkanir og það er mögulega hægt að réttlæta samkvæmt 13. grein samningsins. En síðan í öðru lagi, og það sem er kannski aðeins flóknara, að í 16. grein EES-samningsins er að finna svona frekar sérstakt ákvæði ríkisengasölu í viðskiptum. Og það er þá gert ráð fyrir því að það þarf að passa upp á að sé ekki vera að mismuna þegar kemur skilyrðum varðandi aðdrátt og markaðssetningu vara. Og þá vaknar þetta stóra spurningin ef við erum einhverjar ráðstöfun sem geta verið ólíkar þegar við tala netsölu áfengis, fellir hún undir 11. grein magntakmarkanir eða 16. grein ríkisengasölu. Og þá þurfum við að reyna átta okkur aðeins á hvað felst í þessari 16. grein. Og í svona flestum kennslu og fræðibókum á sviði Evrópuréttar að það var lítið sem ekkert fjalla þetta og hefur raun og veru ekki dreift svakalega mikið á þetta þótt að til séu einhver dómar. Og þá væntanlega vegna þess eins og kom hér áðan að ríkisengasala hefur farið ferðandi Evrópu. Nú, reglan í 16. grein og hún er svona frekar óræð en í réttar framkvæmd að þá hefur verið talið að markmið hennar sé útrýma hindrunum sem bara beinlínis
felast ekki í ríkis einkasölu. Og til þess að svara því hvort 16. grein eða 11. grein eigi við, að þá þarf að leysa úr því hvort sú ráðstöfun sem undir, samkvæmt íslenskum lögum, rekist beint á við beitingu einkaréttarins eða sé aðskiljanleg frá því hlutverki sem einkaleyfi gildir Og þetta í sjálfu sér svona skýrprinsip sem við sáum bæði í framkvæmd hjá EFTA-dómstólnum og Evrópudómstólnum. En eins og segir í svona ensku málatilviki, djöfullinn í smáatriðunum, vegna þess að þá vaknar bara spurningin hvað nákvæmlega felst í því að hafa einokun, þetta ensku inherent. Og hvað aðskiljanlegt og hvað samofið. Og þannig erum við komið með svona loðinn og mannskennd álitefni. Tilhneigingin í dómaframkvæmd hefur verið svo að túlka 16. grein með þröngum hætti og fyrir því ýmsar ástæður og ég ætla bara að nefna þær ástæður sem ég sé en ekki endilega þær sem voru nefndar í dómunum. Og það það í fyrsta lagi að þetta sérregla frá almennu reglunu makttakmarkanir. Í öðru lagi að til þess að lifa af 16. greinina að þá þarf aðeins að passa upp á að gæti ekki mismunum en ákveða makttakmarkanina lengra og tekur líka til þess að takmarkana við hindrana, þess að það víðtækara próf. Og svo í þriðja lagi að það svona sérstakt í ljósi markmiðsins frjálsa vöru að hér ákveðið ríkisengasölu sem þá hér verið takmarkað. Þannig hvað fellur það undir 16. greinina? Já, dæmi það gæti verið einhver svona smásala hér á landi sem væri beinni aðstöðu við lagaákvæðin eða einhverju vöruvalsreglur. En eins og ég segi, tilhneigingin hefur verið túlkuð og þröngt og sitja meira og meira undir þessa 11. grein og fara þá að meta hvort það sé réttlætanlegt. Þannig að þetta fyrsta átakni bara, hvaða regla á við? Og það skiptir strax miklu máli upp og í hvað farveg máli fer. En til að flækja þessi EES-réttunum, sem við sjáum ekki í Evrópurétturum, sem í raun og veru svona meira og mínu sérsviði heldur en EES-rétturinn, í EES-réttunum að þá kemur svona annar flækjufótur hvaða vörur falla hér undir. Og þar erum við með 8. grein EES-samningsins og það tvennt sem einir ákvæðar. Í fyrsta lagi að þá gildir þetta bara vörur sem upprunnar í samningsríkjunum. Þannig að það getur haft áhrif á ef einhverju versla áfengi vörur sem ekki upprunnið á EES-svæðinu. Þetta gildir ekki í Evrópurétti, það eru allar vörur undir. Og svo í öðru lagi að þá er búið undanskilja ákveðnar tegundir vara og þar undir eru vín og vínmann viskí, en það er bara undanskilja sumum ákvæðum en ekki öllum. Þannig það hefur fallið dómur það að 11. greinin makttakmarkana ekki vín en á við 16. greinina ríkisengasölu. Þannig ekki nóg með það að við höfum fleiri reglu, við þurfum líka að fara að skoða hvaða tegundar áfengi hérna undir. Og hér gæti mögulega innan EES-réttar sem gerist ekki í Evrópurétti skapast ákveðin klemma vegna þess að eftir því sem við túlkum þrengur og þrengar 16. greinina að það er meiri hætt á því að það eru vörur sem falla ekki undir 11. grein, falla ekki undir neitt ákvæði. Þannig að það gæti mælt með því að gæti svona ákveðin jafnvægis þegar verða að velta fyrir sig hversu víðtækt gildissvið þess ákvæðis Þannig þetta var fyrsta spurningin. Næsta spurning þá hafa þessar reglur verið brotnar hindrun að ræða. Og eins og ég myndist áðan að þegar við erum að tala 16. greinina að þá þurfum að skoða hvort sér að mismunun og það sem skiptir miklu máli, það engar réttlætingar ástæður fyrir því. Það ekki hægt að réttlæta fyrir mismunun á grundvelli 13. grein. En ef við erum að tala makttakmarkanir samkvæmt 11. grein að þá fara að fara í gegnum öll skilyrðin í 13. grein það hvenær slíkar takmarkanir réttlætanlegar. Ég ætla ekki að hafa langt mál það vegna þess að þetta áður að gera það langt hvað telst við hindrun, en hér þarf þetta að velta fyrir sig bara hvert eðli skilyrðisins. Og í tengslum með þetta álitaefni sérstaklega þá hefur verið talið í réttarframkvæmd að svokallaður einkainnflutningur, innflutningur neytenda á áfengi sem þau kaupa sér erlendis frá, það fellur ekki undir 16. grein, vegna þess að það það ekki beinni samkeppni smásölu í því landi það sem einhver annar hefur einkaleyfi af henni. Og í þessu sambandi að það má nýta sér þjónustu milligöngu og flutningsaðila. En í þessum málum að þá hefur þurft að leggja heildstætt mat á þetta svokallaður einkainnflutningur eða þetta smásala í einhvers svona málamynda búningi.
Þetta var þá spurning 2, þannig spurning 3 verður þá svo, ok, segjum einhver regla verður brotin eða segjum að þetta sé hindrun, að þá þurfum að fara í gegnum skilyrðin, maður réttlæta, og það er þetta álitaefni lögmætt markmið og síðan meðalhófið. Og Birgir og Elías eru búin að fara yfir meðalhófið og skilyrðin er þannig sé sambærilega Evrópurétti, en almennt séð að þá eru gerðar strangar kröfur til þess að takmarkanir og frjálsuflæði vara uppfylli þetta próf. Þannig að þau þurfa að vera raunverulega til þess fallin að ná þessu markmiði, það með ekki vera til vægari leiðir sem geta náð þeim í jafn góðum hætti og það má ekki gengur lengri nauðsynlegt til að ná því markmiði. Og í þessu sambandi er áhugavert að velta fyrir sér því sem mætti kalla brugghúsundantekninguna, að það er með lögum að gera svo breyting að heimila smásölu á framleiðslustað að ákveðnum skilyrðum fullnægt. Og ástæðan fyrir því að svona brugghúsundantekningin er áhugaverð er vegna þess að eftir því sem að verða fleiri eða víðtækari undantekningar frá einkaleyfinu, því erfiðara að verða fyrir íslenska ríkið að halda því fram að meðalhóf sé uppfyllt í málinu. Þannig þeir eru bara því meira svona kipur undan að því erfiðara að halda á þessu. En þetta er auðvitað matskennt, þannig að það þarf að leggja mat á það. Er þetta jafn þröng undantekning og löggjafinn heldur fram í lögsum gögnum eða kipur hún þessu undan. Og ég sagði nú bara svona á mínu heimili þegar ég sá þetta í fréttum, annarkvort vita pólitíkusinn ekki hvað þeir að gera eða þeir vita nákvæmlega hvað þeir að gera en eru kannski ekki að tala beint út. En ok, þannig að þetta var þriðja spurningin og fjórða spurningin verður þá svo. Ef 16. grein hefur brotin eða ef aðili á rétt á því að flytja inn á grundvelli 11. greinar, að þá leyfir EES-réttur þetta, en þá verður spurningin verður árekstur vegna íslensks laga. Og ef svo með það að segja að við getum ekki túlkað íslensku lögin til samræmis við EES-réttin, að þá þarf að svara spurningunni hvor reglan á forgang. Og í okkar réttarkerfi að þá var farin svo leið á sínum tíma að lögfesta enga forgangsreglu, heldur að láta almennu forgangsreglum að duga. Og hér undir þá fyrst og fremst lex specialis og lex posterior reglan, sérlög ganga framar almennu lögum og yngri lög ganga framar eldri lögum. Og í dómaframkvæmd, og alveg sérstaklega hinn síðara ár, að þá hefur svona orðið ofan á það viðhorf að engin sérsjónarmið gildi og dómurinn í máli Harðar Einarssonar sem laut að virðisaukaskatt á innfluttum bókum, hann hefur orðið undir og má í raun segja að sér einfaldlega bara búið að víkja frá því sem fordæmi. Og þannig til þess að ljúka þessu ætla ég bara að segja tvennt að lokum. Í fyrsta lagi, eins og ég myndist á hér í byrjun, að núna liggur fyrir frumvarp tiltölulega fortakslausa forgangsreglu sem þá breyta réttarstöðu þessu leyti. Ég hef enda sjálfur rökstutt í umsögn að þetta útfæran á öðrum hætti en gert í frumvarpinu. En sem í öðru lagi, fyrir lagaregluna sem ég veit að liggi við tímabil lögfræðinga þegar það kemur í hús, að þá í næsta hefti tímabil lögfræðinga verði ég og Arnljótur Ástvaldsson í grein þar sem við gagnrýnum dómaframkvæmd Hæstaréttar og þá sérstaklega fæðinga Ólafssonar svokallaða á þeim forsendum að það sé einfaldlega bara mistök hjá þeim að láta engin sérsjónarmið gilda almennu forgangsreglunar þegar reynir á árekstur við EES-réttindi en ég vísa bara til þeirri greinar, þetta frekar ítarleg og leiðinleg grein. Áður en ég opna fyrir spurningar í sal, þá ætla ég eiginlega bara sjálf að koma með spurningu. Að þú komst inn á að það geti skipt máli hvaðan áfengið upprunnið og tegundin. Þannig ég fór að velta fyrir mér, erum við þá að tala að geta skipt máli hvort þú sért með þýskan bjór eða þýskt léttvín eða ástralskan bjór eða ástralskt léttvín. Getur aðeins komið nánar inn á þetta? Já, sem sagt á þess að vera sérfræðingur í vörusviði EES-samningsins, af því ég meiri í Evrópuréttinum en EES-réttinum, að þá skiptir máli að það er upprunni í einhverju landinu sem fyrir EES. Það getur skipt máli að þetta þýsku bjór eða bandarísku bjór. Og það getur skipt máli að þetta vín eða bjór. Og það getur skipt máli ráðstöfuna framkvæmd þess að 16 grein hefur. Þannig að allt þetta þarf að hafa í huga og það þetta flækjustig sem er undir í þessu máli. Einhver með spurningar? Ég ætla bara að biðja áður ef einhverjum spurningu að fólkum að kynna sig og að kannski hafa þetta svona tiltölulega kjarnir þannig að við séum ekki
með kannski of langar framsögur sjálf. En einhver með spurningu hér? Já, gjör svo vel. Ég er alveg til með að byrja. Ásgeir heiti ég, Sigurður Valdirsson. Ég hnýt sko eitt atriði sem að þið nefni í upphafi og það er sko þið eru að tala verslunarfrelsi og atvinnufrelsi eins og þetta sé sama hugtakið. Getið bara sko ég vil alveg halda áfram en þegar ég skil það ekki þá veit ég ekki hvort ég get borðið upp spurningu. Atvinnufrelsi og verslunarfrelsi? Já, og verslunarfrelsi fengum við með Skúla Fógeta ekki satt, nýttum það ekki fyrir við stofnum kaupfélögin. Við erum ennþá hérna aftur í versið eða hvað? Já, sko ég held allavega í þessu samhengi sem við erum að tala hérna þá erum við að tala atvinnufrelsisákvæði stjórnarskrárinnar. Það er að segja að það sem á framkýmur hérna atvinnufrelsi að stunda þá atvinnu sem þeir kjósa. Og í þessu tilviki sem við erum með hér er það að vill þannig til að það er verslun, þannig að það er kannski alveg rétt og það er kannski ekki alveg rétt að tala verslunarfrelsi svona í sögulegu samhengi. Nei, atvinnufrelsi, það er ekki atvinnufrelsi. Já, sko þessi hugtök eru notuð eiginlega hérna í kvöld bara alveg samhliða eins og við séum saman hlutur. Verslunarfrelsi og atvinnufrelsi er ekki það sama. Það er það sem maður segir, sorry. Já, þeir eru fræðingar. Já, ég veit það. Getur þú útskýrt fyrir okkur fyrst hvernig þú sér muninn og svo getur við tjá okkur hvernig við skiljum þetta? Atvinnufrelsi og verslunarfrelsi er ekki það sama. Sorry, þegar ég sé gripið fram því. Sko, en hérna, síðan það sem ég hnýtum næst er skilgreiningin þegar að við, sko eins og ég lesi þetta stjórnarskrár ákvæði atvinnufrelsi, þá sé ég ekki betur en að það sé sko skrifað sem mannréttindi einstaklinga, en það er búið að yfirfæra það yfir á fyrirtæki, félagsvæða þetta eins og einhvern sósíalisma eða hvert eru þau komið með þetta? Vegna þess að ég verð að kvarta yfir því persónulega sem einstaklingur. Mér finnst við ákaflega aftarlega á mérinni og maður verður eiginlega kannski bara að kenna lögfræðistéttin það samkvæmt því sem þú segir, þeir eru bara ekki staðið nógu vel. Ég stend sjálfur staðið í vesenni við stjórnkerfið á Íslandi og ég finn það að atvinnufrelsis ákvæðið er bara almennt ekki að virka. Það er kannski bara stórt verkefni framöndan að ná því í gegn, en það er á einstaklingsgrunnunum sem ég sé þetta og þá er ég að horfa á til dæmis strandveiðarnar þar sem að þú eru að eiga sko 51% í bátnum til að geta fengið þetta strandveiðileyfi. Það virðist vera miðað að því að þessi einstaklingur sem sé að stunda þessa atvinnu en ekki fyrirtæki. Það má segja sama heimagistingu. Þar er verið að gefa mönnum einhvern dúsu upp í munn, einhvern snuð til að totta á, 90 daga og 2 milljónir. Er það bara til að þakka niður í fólki og þá bara leggjast allir í dvala og ekkert gerist. Þarna finnst mér vera verkefni. Ég stundum benda það að þessar 2 milljónir eru orðnar mjög gamlar, það er miðast við virðisauka skattkerfið, hvenær menn farin í virðisaukakerfið. Ég tek eftir því að þessi sama tala í Evrópu er mjög víða, mjög mikið öðruvísi. Í Bretlandi er 70.000 pund. Þetta er bara tala sem er uppurinn fyrir langalöngu síðan. En er ég búinn að velta upp svona þessum punktum sem ég skilji hvað ég er að velta fyrir mér og skil ekki í íslenskri lögfræði. Mér finnst þetta vera eitthvað sem er... Það er kannski helst bara spurningum. Ég tek bara 2 punktar frá þér sem er örugglega ekki fullnægjandi svar. Númer 1, lögaðilar njóta atvinnufrelsis eins og einstaklingar. Það er bara staðfest í dómaframkvæmd, þannig að það er bæði til einstaklinga og lögaðila. Númer 2, hvað sem líður einhverju sögulegu skilningi, það sem átt er við hérna, er að í atvinnufrelsinu felst líka frelsi til að ákvarða hvað atvinnufrelsi gera og sem einhver leyti inntakannar. Þannig
ég ger ráð fyrir því að það sem þegar nota hugtakið viðskipti eða verslunarfrelsi, að það vísi þá til þessar þátta í atvinnufrelsinu, þannig að það er verið að tala þessa þætti á þessu leyti. Þannig að atvinnufrelsi ákvæði víðtækara kannski, en orðið eitt og sér geti gefið til kynna, en þetta þá bara vísun í dómaframkvæmd Hæstaréttar og túlkun og 77 eins og úrskurðar. Já. Svo er þetta með spurningu? Já. Ég ætla að bæta einu við. Ég tek eftir í þetta umsögn umboðsmanns Alþingis í það hvalveiðimálinu. Þar finnst mér að vera að draga þessa hluti fram. Það er að segja atvinnufrelsið. Ef þið hafið sem lögfræðingar einhvern tíma þurft að takast á við stjórnsýslu stríði sem eru sveitarfélögin í landinu, þá hafið þið takið eftir því að þar er bara viðurkennt að sveitarfélög mega bara að brjóta stjórnarskrá óáreitt og það er ekki hægt að draga þau til ábyrgðar og enginn af aðilum sem fjalla það, engin úrskurðaraðilar mega nefna stjórnarskrána og atvinnufrelsisákvæðið eða einkaréttarákvæði hennar. Mannréttindaákvæði nema ekki til vitna beint í Hæstaréttardóma og þeir eru ekki til. Það er mín reynsla. Er ég á villigötum eða er ég að segja eitthvað sem þið kannist við? Nú er ég góð. Nú er ég góð. Sæl. Ég gera það mjög ásinn og mér langar svo þarna því að mér finnst þetta svo ótrúlega áhugavert málefni sem við erum að ræða. Takk fyrir þitt innlegg. Ég er bara spái, að því að við erum að tala um 75. grein í stjórnarskránans og svo kemur að því að við erum með Ísland og Ísland eða stjórnin og er bara með þetta. Það er best fyrir okkur sem þjóð að Ísland stjórni því hverju kaupa hvaða vín. Að því við erum búin að ræða þetta með Pálma Jakob, hann er búin að breyta þessu með kaffirumfæðinar og grænmetisfæðinar og allt þetta. En mér finnst svo geggjað að því að þú segir, þegar þú voru að spjalla að það er eingöngu hægt ef það er lýðheilsusjónarmið að mögulega eitthvað sem þið voru að ræða. Þú veist, nú er ég fljótlega. Ég labbaði gegnum Ísafja sem er rekið af ríkinu og hvert einasta skipti sem ég kaupi aldrei á notabenni að því ég bara af Sandey að ég labba framjá og það kemur bara að gera fullnýttu kvótann, gerðu það sem Íslendingar gera, kauptu allan kvótann og maður bara svona, er þetta lýðheilsusjónarmið frá fucking ríkinu? Og ég bara spái, ég er enginn að fara að taka þennan slag. Við sitjum hérna bara og ég horfa á, er ég í Hvíta-Rússlandi? Er ég í Hvíta-fucking Rússlandi? Ég tel að þetta sé bara geggjað dæmi fyrir einhvern að taka. Sorry, og ég bara, mér langar til að gera þetta og ef þið tilbúin að geta með mér, þá er ég í forsvari fyrir þessu. Nei, lýðheilsusjónarmið er fullnýtti fucking kvótaði. Gerðu það sem Íslendingar gera. Keyptu allan tollinn þinn áður en þú ferð úr landi. Það heitir bara, má ríki gera þetta? Ríki sem er að selja okkur og segir, nei, þú bara að kaupa þetta ef þú kaupir þetta af okkur. Ég held reyndar bara svona og kannski leiðilegt innskot, en ég held reyndar að ríki sem búið að selja Ísafja er ekki að markmiðina, þannig að það væri erfitt kannski að fara með mál núna á hendur þeim vegna, ég veit það ekki. Nei, ég veit það ekki, ég er bara að spyrja. Þetta var bara spurning í salin, sko? Já. Já, ég kannski, ég tek alveg undir þetta sem þú ert að segja ekki þá, þetta er þess að ég var að nefna hérna áðan, að kom mér rosalega mikið á óvart hvernig umræðan í kjölfarið á úrskurði héraðsdóms í máli Sandey, hvernig umræðan var eftir það mál. Að umræðan og fókusun hefur aldrei verið á það, á hvaða grundvelli reisir ríkiseinkasalan sína tilveru. Hún er þessi takmörk. Þú segir þessi út af lýðheilsumál. Ég veit, já, ég veit. Og þetta er sem að mér var svolítið áhugavert að það átti sér aldrei almennilegt samtal
stað þetta, bara hvernig átvr að standa sig, hvernig menn að tryggja þessa lýðheilsu sem að takmarka og fríöfnun ágætis dæmi þetta líka. Og þess vegna myndist ég á þetta því ég má bara rifja þetta aðeins upp í baksinspegli, ég ekki mikið búinn að sinna þessu máli síðustu 3 ár, sko, þetta bara kláraði svolítið þarna. En umræðan var aldrei, og það vildi aldrei neitt sem vildi viðhalda átvr, hann vildi aldrei neitt að ræða það, hvernig átvr að standa sig, erum við að uppfylla þetta markmið. Og Arnar var mjög vókal með þetta í... En við erum að fara við þetta bara í Evrópusambandsins, eða skilur við bara Já, eins og ég sagði líka, meina málinu lauk á sínum tíma, hefði það haldið áfram þá hefði við fengið þennan grundvöll og ég held bara það að ekkert hafi gerst í þessu og örugglega bara það að bróðurparti fólks örugglega bara sammálaðir, skiljum við. Ég held að ég get ekki fullyrt það en svona það lítur þannig út og það er vel að nefna líka að það eru líka fullt af aðilum í pólitíku sem vinna fyrir löggjafarvaldi sem hafa reynt að breyta þessu. Skiljum við, það er alveg búið að reyna, það hefur ekki náðst pólitísk samstæða það. Þetta er greinilega pólitískt mál, ég held að það blasir við öllum svolítið líka og mér hefur fundist afstæða manna svolítið til þessa, ef við tölum bara stöðu átvr, hún er svolítið lituð eftir því hvar þú stendur í pólitík, sko. Ekki að djóka. Þeir velja hvaða vín þú færð að kaupa. Já, ég reyna að fara svona fínt í þetta orðanlega, sko, en þú ert svona aðeins meira afgerandi. Ég tala íslensku, sko. Já. Þetta er bara fáránlegt. Já. Ég bara, þú veist, íslensk löggjöf greinilega þarf að túlka víðara í þessu tilfelli, af því að, þú veist... Ég ætla bara að segja, það er röngu landi. Það er rétt að bara bæta við þetta sem að Birgir var að segja varandi þessi, að vegna þess að þetta er alltaf það sem að gripið er til. Það er lýðheilsa almennings. Og það blasir auðvitað við hverju sem að vil sjá að átvr, hvort sem að það er litið átvr sem stofnun eða hið opinbera í heild, er ekki best til þess fallið að tryggja lýðheilsu landsmanna. Og þetta dæmi sem ég nefndi hérna áðan varandi skilríkjaeftirlitið sýnir það auðvitað bara svart og hvítt. Hvað varðar síðan sjónarmið hins opinbera að það þurfa að stýra aðgengi fólks að áfengi til þess að stuðla að lýðheilsu landsmanna, það er auðvitað bara fyrir löngu fallið sjálft sig. Við erum ennþá tala bara þegar bjórinn var best af bör allra. Já, sko, fyrsta mars 89, í alvörunni, við erum ennþá það. Við erum eins og Hvíta-Rússland. Ég er bara að segja það. Þegar átvr fékk einkarétt til sölu áfengi í Íslandi, voru 9 búðir á Íslandi og það voru svona over-the-counter búðir, ekki sjálfsafgjörstabúðir. Núna eru 52 búðir. Það eru nú 3 búðir til dæmis í Kópavogi þar sem hægt er að slá golfkúlu á milli innganganna. Nákvæmlega. Og þannig að þetta sjónarmið er líka farið, sko. Og það er kannski, mér fannst áhugavert það sem að Birgir var að segja að það skiptir auðvitað máli að framkvæma dýnamískt mat á þessum aðstæðum. En hvernig á að breyta þessu? Ég bara spyrir ykkur sem laganema eða lögfræða einstaklinga, hvernig á að breyta þessu? Við hljótum að geta 2025 að búa í öðru landi, heldum við það, að við þurfum að fara ennþá daginn í dag, eins og Pálmi Jónsson breytti, að við þurfum ekki bara að fara til kartöflubátur og kaupa kartöfluna. Getum við bara farið, burtséð frá Arnarnesandi, burtséð frá öllu þessu dæmi, getum við bara, við hljótum að þurfa eitthvað, hver á að breyta þessu? Ég bara spá í það, hvernig á að breyta þessu? Það er náttúrulega bara löggjafinn sem þarf að breyta, það er búin að liggja fyrir frumvörp. Já, en það þarf alltaf að ögra löggjafanum, það þarf einhver að koma með eitthvað mál til þess að breyta þessu. Ég held reyndar bara til að svara þessu, og því að þetta sé komin önnur spurning að við erum að breyta þessu. Hér, í þessu húsi. Já, líkt í kringu þig. Með því að vera með þig? Líkt í kringu þig. Við erum með, Sigurður getur breytt þessu, ég veit það. Við erum með, Sigurður er að breyta þessu. Við opnuðum netverslunni áfengi fyrir 4 árum síðan. Og við erum bara í stöðugu stríði við hið opinbera um. Þannig að við erum að breyta þessu rétt eins og Hagkaup breytti því að það er að kaupa leskleri á N1, sko. Já, ég bara þakklátt fyrir það.
Jú, já, ég heiti Einar eins og kom fram áðan og þú byrjar að þakka það fyrir góða fund og líflega umræður. Ég tók eftir því í máli prófessors Hafsteins Dan að hann nefndi sko brugghúsafrumvarpið og svona hvernig, eins og ég túlka þá fannst það að segja sko, það kannski svona eins og dropi sem ból að steini sko, að það væri svona að vera að grafa það undan þessari ríkiseinokun og var alltaf hvort það gæti aðeins útskipt betur svona í hverju þessi áhrif kunna að felast. Já, þess að væntanlega í einhverju dómsmáli mun íslenska ríki koma með einhver ástæður, einhver lýðheilsjónarmið, skilríki, hver svo sem þeir verða, ég veit ekki. Og það þarf að meta út frá meðalhófi hvort að þeim sé náð á þessum hætti. Og ef þú býr til undantekningar síðan frá þessu, þá ertu ekki að ná markmiðinu á því leyti. Og það er ekki sem segja að þú verður að ná markmiðinu 100% sko, en eftir því sem gerir fleiri eða víðtækar undantekningar, að þá eins og þú orðar það drópast eins og hólast steinin sko. Einhvern tímapunkti ertu bara búin að kippa grundvöll undan því og dómstólum munum þá svara. Mögulega máttu vera um þetta markmið en það hvernig þú ert búin að útfæra það leiðir til þess að þú ert ekki að ná markmiðinu og þess vegna er fyrirkomulagið ekki réttlætanlegt. En þetta er þá mat á meðal annars hvernig þessi og önnur undantekning á við. Þannig að það eru undantekningar varðandi smásölu á veitingastöðum, skemmtistöðum og skipulegu viðburðahaldi, svo annað dæmi sem nefnt. Þannig þröngar undantekningar getur gengið upp en eftir því sem það er fleiri víðtækari þá skapast meira hætta að meðalhófsmatið mun ekki halda. Já, þetta er góð spurning og kannski svona aðeins að bæta við það sem að Hafsteinn er að segja að náttúrulega þetta er nýjasta undantekningi sem var en sko menn gleyma því líka að þegar einkarétturinn hófst í upphafi þá átti að vera líka einkarétt á heildsölu á áfengi. Það er búið að draga úr því áður. Þannig að þetta er búið að þrepast niður sko, þessi réttur. Það er smá saman búin að höggva meira og að dropinn sig og horfa steinin held ég sé ekki vitlaus líking í þessu sko. En aftur bara Hvíta-Rússland. Bara spyrja þig, en aftur? Ég hef ekki mikla þekkingu á högur í Hvíta-Rússlandi. Nei, en ég vil segja það. Þetta er til fólk sem er ómennir í Íslands. Við erum að segja við þig, nei. Sko máli er, þú mátt ekki kaupa vín nema bara að ríkinu. Að þú segir þetta við útlending, þá er fólk bara svona, erum við í Norður-Kóreu? Við erum í Íslandi, sko. Við erum rosalega frjálst land. Allir mega að gera allt, þú mátt fara bara í ríki mynda og gera allt sem þú vilt. En að þú kaupir vín, þú kaupir það að ríkinu. Eða samt. Og bara fyrir út, nei, ég er ekki búin að gera það. Ég bara segir það, bara að það er bara svo frábært fyrir mig að gera þetta með útlendingin og útlendingun er bara og þau segja bara, er við bara Belarus, maður bara, nei, þú ert á Íslandi, sko, það sem allt er frjálst. Þetta er svolítið tvíeggjæðsverk fyrir ekki, en hérna, sko, ég tala um útlendinga, 99% útlendinga á hverjum einasta degi. Og þetta er fáránlegt. Bretlandsvík, Svíþjóð og Bandaríkjunum. Sorry, en þú mátt eiga orðið. Það góða við Svíþjóð, það eru líka ríkiseinokun eða úrvalið í systembúlagi þar af rauðvíni er einstaklega stórt. En í London þá færðu kannski það var úr 300 sortum í búðinni á hopninu sem er bara ekki með eitt lag. Annað tæki í þessu. Ég ætla bara rétt að bregðast við þessu, bara ég má til Verslunarfrelsi og frelsi neytandans. Þannig að þú segir að ríkiseinokun tryggir gott úrval og betri verð. Merkilega í Svíþjóð, Já, það er bara ekki rétt, sko. Ríkiseinokun tryggir ekki hag neins nema bara ríkiseinokunina sjálfra, sko. Þetta sanna bara dæmi sem ég fór yfir á. Af því að það er ekki, að ég sé ekki að séu fyrir spurningar. Já, jú, ok. En fyrir, ég ætla að veita henni orðið hérna núna. Í ríkinu á Íslandi þá er þetta úrval ekki fyrir hendi, það er fyrir Svíþjóð. Einhverjum hluta vegna, svo getur með vel tífið. Gjörðu svo vel. Já, Sigríður Andersen heiti ég og er fulltrúi þessum valdi hérna eins og þingmaður, en takk bara fyrir mjög góðan fund og marga punktar sem hafa komið hérna upp. Mér var bara aðeins að prjóna líka við spurninguna sem það hvernig sé að molna undan þessu, þá líka benda kannski, það sem ákveðt að benda líka á
tvískinnunginni eða eitthvað svona furðulega heiti öllu þessu saman er að ríkið hefur ennþá einokun á tóbaksheildsölu en ekki tóbakssmásölu. Og ég meina, maður myndir nú spyrja eiginlega hvern sem er, þá þetta er mjög margir myndir nú segja að reykingar verður kannski hættulegri heldur en svona hóli víndrykkja. Þannig að þetta er allt orðið svolítið mjög undarlegt. En mér langar að spyrja ykkur sem að, bara svo auka á leti mína, varðandi útlönd, af því það er rétt, það er ákveðið að það komið líka fram þetta, við erum auðvitað ekki ein í þessu, því miður eru ennþá Norðurlöndin með þetta og þetta virðist eitthvað vera svona, eða Svíþjóð minnst rústi og Noregur held ég, og Finnland kannski, með ríkiseinokunna. Og mér langar bara að vita hvort að, kannski þú Birgir Már, þegar þú varst að skoða þetta eitthvað, hvort þú kannist við það, því maður er ekki að fylgjast með þessu dagstæðlega, hvort að sé einhver dómafordæmi þaðan sem hafa verið undanfarin ár, að sem er einhver svona vísbending að sé einhver breyting í þessum efnum þar. Og svo langar mér kannski líka að spyrja Hafstein, af því að hann er í þessum Evrópurétti og svona, ég bara, af því mann dettur ekkert í hug, en þetta 16. grein EES-samningsins um ríkiseinokun á svæðinu, EES-svæðinu. Ég er að reyna að muna, ég man ekki eftir nefndi svona smásölu ríkiseinokun annar en þessar áfengiseinokun. Ég bara, eða veit að þú myndir eftir einhverjum öðrum dæmum, er einhver fræðslu, einhverja vísbending að hafa einhverjum öðrum málum í Evrópusambandslöndunum, eitthvað sem er sambærilegt, það sem að einhvern veginn er að molna undan einhverju ríkiseinokun, á sem ég muni hvort það sé einhver ríkiseinokun í gangi önnur en áfengis sem er það bara á Norðurlöndum. Það bara þetta sem að ég var svona, að því að auðvitað, maður segir það, auðvitað er ekki að bíða eftir þetta að koma utan eða sækja rétt okkar til mannréttindadómstólsins eða haga þess vegna eða eitthvað. En það er samt ágætt að menn átti sig á því að það er einhver þróun í gangi, menn þetta hlýtur að vera sama umræða á Norðurlöndunum og er hér í þessum öllum. Takk. Eins og ég sagði áðan að þessu málum að það var lauk 2022, þannig ég hef svo sem ekki kannski mikið verið að lítið gerst í þessum málum síðan þá og sem er bara gott að mínu mati en það hafði auðvitað verið að ganga einhverjum dómar erlendis en það sem er kannski ákveðin svona vegamikið greinum sem það er að gera íslenska áfengislöggjöfin er ekki alveg sambærileg löggjöf þessum löndum, það er ekki konkrétt samanburð þarna á milli. Þannig að við höfum alltaf verið að horfa á þetta svo sem bara út frá íslensku löggjöf sem viljum meina að heimili fullkomlega þetta fyrirkomulag sem hér er praktíserað. Ég bara þarf aðeins að rifja upp með nýleg dómafordæmi hvort það ekki gengi með þetta. Þetta er kannski ekki alveg þetta er ekki mál sem er fyrir dómstólum akkurat núna eða neitt svoleiðis, þannig að ég skal alveg eiga þetta samtal við þig þegar ég er búinn aðeins að kynna mig betur með það, en kannski Hafsteinn getur svarað innu. Já, það er náttúrulega ekki mjög mikið um þetta, en það ætla að taka 2 dæmi. Hann er málið sem var einhverja ríkis einkasölu innan lyfjabransans og ég meina að Svíþjóð að tapa því og í framhaldinu hafi það opnað á þetta og svo annan nýlega dæmi er tóbak og það er það sem kallast Annett málið, þannig að þetta velta því fyrir þér. Það var bara velta fyrir nýlega dómaframdöfum Svíþjóð og Finnlandi. Þá eru þau svona helstu Weinfændermálið og Viva Anno-málið í Svíþjóð og svo dómar frá Finnlandi frá 2018 sem er þá framhaldið af þessu dómi hjá Evrópudómstólnum Vist af Hu, ég veit ekki að bera fram finsku, en það er 2. Þannig það eru svona af því ég veit nýjustu dómalar. En eins og ég nefndi í mínu erindi og Birgir kom inn á, þetta var rosalega ólíkar og margar tegundar ráðstöfunum. Þannig að ég fjalla þetta almennt, það er meðal annars vegna þess að ef ég fengi eitthvað mál til að lesa úr, þá þarf ég að fá eitthvað konkrít. Maður þarf að skoða hverja ráðstöfun, hverja lagareglu í ljósi, hverja réttlætingaráðstöfun sem er sett fram. Ég er með eina spurningu á því, það er eitthvað svo gaman að lista á mig. En ég vil bara segja að þegar þú varst að segja er eitthvað sambærilegt. Auðvitað er þetta líka sambærilegt með mjólkursamsöluna, eða bara mjólkinni sem við kaupum. Hún er starfandi undan oki ríkisvaldsins, þannig að við getum aldrei gett neina mjólk nema ríkið sé búin að segja að allir eiga að kaupa hvern einasta lítra, hvern einasta bónda og hvað sem er á landinu á
á sama kvóta og ég þekki þetta, bara, láta ykkur vita ég þekki þetta og veit þetta og þetta málið. Við erum bara í þessu regluverki, þannig að þú kaupir mjólkina af ríkinu og þú kaupir vínið af ríkinu. Og þetta lýðheilsusjónarmið. Ég skil ekki hvernig 75. grein stendur þarna. Og rest my case. Þetta var ekki spurning. Það meira svona yfirlýsing sko, en það er kannski, já. Ég var bara að svara, þetta eitthvað samtalið að þú spurðir og ég var að svara. Er einhverjar þeirri spurningar? Ert þú með hendi uppi þarna? Aftast, já. Já. Gerðu svo. Það er svona, maður höndina fyrir ondukallana hérna. Já, ég heiti Sigurður, ég er að velta fyrir mér, sko, við viljum flestar það ekki góða forræðishyggju. Og kemur ekki til þetta bann hjá ríkinu út af því að allur kostnaðurinn sem hlýst af óhófi með þetta, bæði tóbak og þetta, lendir á ríkinu. Þegar það fer allt til fjandans hjá okkur í þessu, þá tekur ríkið upp hanskann eða ekki og við förum í meðferð frá þeim og þeir sjáum okkur eitthvað. Svo kannski er það kannski spurningin að fólk treysti því að sá sem selur það að því að hann tekur við þér þegar þú ert búin að fara fram úr þér í því að þess vegna horfir fólk á þetta sem lýðheilsusjónarmið og eins og þú varst að segja að það hefði aldrei komið upp í umræðinni þegar það voruð í þessu máli að fólk var ekki beint að horfa á lýðheilsusjónarmið. En kemur það ekki út af þessu eða þetta misskilningur hjá mér? Já, ég meina þetta er alveg sjónarmið svo út með, skilur mig þetta. Þetta er nú kannski ekkert ég held að þetta er kannski ekki beint í einhver, ég meina þú getur hvort sem er einkaaðili eða ríkið sem selur áfengi að þú getur alveg búið þannig hnútana að fjármunir skili sér í þennan málaflokk sem þú ert að nefna, skilur mig, hvort sem er ríkið einhver annar aðeins sem selur það. Ég held að þetta sé einhvern veginn, ég sé ekki tenginguna þarna á milli, bara ég tala fyrir mig persónulega. Og Elías er nú örugglega búinn að velta þessu fyrir sér sko og með þetta. Já, ég held sko bara, veist, rétt bara til þess að svara þessu fyrsta sem þú sagði sko, við viljum öll góða forræðishyggju. Nei, þú veist, við viljum enga forræðishyggju, hvort sem hún er góð eða slæm. En sko, varðandi þennan, sko, það að ríkið þurfi að stunda einhverja tiltekna atvinnustarfsemi vegna þess að það ber kostnaðinn af því sem á vandkvæði sem að koma upp í tengslu við að fólk er að nota vatn. Þetta er auðvitað einhver hugsanavilla, held ég, vegna þess að það breytir auðvitað engu hvaðan varan kemur. Það sem við erum að segja, ég er að segja og var kannski að reyna að koma að hérna í erindinu mínu áðan var að einkaaðilar eru bara einfaldlega betur til þess fallnir að stunda þessa atvinnustarfsemi heldur en ríkið. Einkaaðilar standa sér betur í að tryggja lýðheilsu heldur en hið opinbera. Þannig að ég segi bara að líklega mun allir kostnaður hins opinbera mun ekki bara dragast saman þegar ÁTVR er lagt niður. Að minnsta kosti munu sparast 5 milljarðar sem að fara í að stjórna þessari stofnun. Það er þátt að nota þá í ykkur önnur lýðheilsumál. Er einhverjum frekari spurningar? Ef það er ekki fleiri spurningar? Við vorum með 6 milljörðum í að selja og markaðssetja áfengi. Það er þannig að íhjöfnin og svo að við tókum saman 6 milljörðum, yfir 6 milljörðum. Vist afsökunar á þessu? Já, við getum átt samtal hérna frammi, kannski yfir drykk, en ég vil bara ljúka þessari málstofu og að við klöppum hérna fyrir framsögu mönnunum.
Nei, ég er að fara að sækja svo. Já, það er svo. Já.